Chingri hairanu leikashiya Vareshibing. Aja zingkumwui Sunday 31. Hila aja 1st November ngasāda, Church na katharabing kala manglābingwui zimiksho mayonli. Hiwui apongli ithumna kashika chungchim ngarumsa. Kachifa kachungkha nathumna theiser hairara. Chibing apongli khamatui tamkachithei kachungkha nathumna sākhui hairara. Chibing apongli makhangazā tuibing kachikathāla nathumna machukkhui hairara. Thangkha chili mi akhawui kachifa leisai. Ana ngashun ngayā awui business mangli phaninga. Ana pheisāli chiyākha semkhui khavai kaphaning awui azakla bank note thāhaowa. Ngavātar eina dollar khamatek machu thāya. Awui kachifa atamli khipākhanala chiwui apongli mahānglākmana. A chi mibingna hānga, kayākha leishi kathei gahara, kala awui naongarābinglila kayākha ningsangda yangkhami, darkar khaleibing saikorawui vang khalā kahai apāng thāya. Kala akhana thāda theilaga matakhak phoka. And one simply starts to wonder. Kasuirak eina awui khamathā apongli ningmong khavai maleimana. Awui lukhamashan pongli ningpān khavai maleimana. Awui lukhamashan pongli ningmong khavai maleiphutmana. A kazingramli straight vāphalungra. Thai jilala, asama charu chi thengkahai tharan, kala coffin chi ngalei situ eina phumkahai tharan, awonbing chi chinghamli ngahuitāda tātungkahai tharan, kala khanaowa visitor na thuikahai tharan, mi kachiva okathui leishi khami apa chili athumli ngasoda, ringhai kapamsā apam chiwui eina hanungkahai tharan, athumna okathui chili ana khi chākashi sāhaikasā theikhui. Kalikha kahaoda khaleipa eulogiast china kachifa tharan pānmika mapānmikhala matheimana. Ajawui gospel, khanaowa chatkhang, Matthew chapter 25, 31 to 46 wui horkhami kahor eina kapā, ithumna kapā chitharan, chiwui mirinli khayang tharan, ithumna problem kachungkha theiya. A mathāka chaksikhala, a yaoka mekhala, a hi kathāraka maningakha morei kaphungakhala, a yakvak zangka maningakha wuivak zangkhala. Awui mirinli ana katheiyabingli kha phāwuimi, kha ana khangatei kachungkhali mamichāthumana. Rukazangabing kaikhali mimānga, kha ana kachungkhali naothāhai. Ana phatopli khalei kaikha phatopnaobingli visit sāya, kha khangatei kachungkhali visit masāmingaithuwa. Ana phahon kachon makhaleiya kaikhabingli ngavaimi, kha katongali ana mangavaimimana. Ana kaikhawuili Khrista samngaroka, kha tarākha shi ana khangateibingwuili ali samphangngarok khavai mamayāmimana. Hikathā case li Khristana khi sāhaora? Bichar kasā sāda kachuiya pamkhong okathui yur huptawui mangāli pamda khalei ana khi sāura? Chikathā khamanat mangāli ngatakta khalei, confronted, kaphā kala makaphā, kaphao kala makaphaowa, tangkhai yao, tangkhai me, ana khi sāura? Ithum saikora ngarei kazā apong situation chili maleisāmarala? Ithum saikora khamanat chi maningmala? Ithum saikorali athumbing chiya kuinamda khalei maningmala? Kathaiya, rukazanga, phahon kachon makhangavai, kala phatopli khaleiyabing. Marākhali ithumna kaikhali ngachonmilakha, chiwui vang eina ithum saikora pamkhong chiwui mangāli akha chi rānganing kahai tharan, ithum kha athumbingli chumi khangai chi ithumna okathui hili kachangkhat ithumli kayākha chakshida makaphā sāmihailala pheomingai. Khiwuivang khala chila, ithum saikora khayon ning leisāra, guilty. Ithum khayonli lei, ithum akha eina akhali chipatda yorngarok haowa, betrayed. Ithum saikora pheomi khangarok darkar sāya. Kala pheokhami chi maleiakha, ithum saikorawui vakli nganing phalungra. Mary, awui avamang kala Joseph athumwui yāvak eina ningsālapai. Aja ithumna katharabing, thuikahaiya manglābingwui zimiksho mayonli, ithumna phaningda seihā sāsa. Manglā athumbing Varivarāli complete mangasorang kaji. Kajiya, athumwui moreibing okathuili khalei ithumli ngasofuya. Kala arui aruila ithumwui mirin makankhanāli tāngasakda lei. Athumna kathak tākahai ahābing chi aruila vātda lei, missing. Athumna khamā sāchumi kahaibing chi aruila mareiranga. Ningli chotngasak kahai psychological harm ithumna, athumna sāmi kahai, ithumwui ningli masmanda leifuya. Aja ithum, athumwui vang ithumna seihā sāli. Kha ithumwui seihā hi kakhalat shokra, ithumna athumli kashap eina da ningchāngda pheokhami chitharan, kala Varivarālila chipampam sāmi khavai posa. Katharabing, thuikahai manglābing saikorawui vang, aja zimiksho hi lukhamashanwui zimikshona. Okathui huptawui lukhamashan pheokhami zimikshona. Kha zimiksho hi ithumwui vangla, ithum khalattawui mirinli yangkhaung zimiksho ngasāda, theikhuilaga phākhamatei kala tharkhamathengli henmei henmeida leingasak khavai sāki kajina. O mayākapai ringkaphā, katharabingli theiki kaji, to see, katharabingli ngasoki kaji, to be with, kathara akha ngasāki kaji, to be. Katharabing saikora ithumwui vang seihā sāmilu. Amen. Nathum saikorali chingri hairanu.